Tabi bala mayuh. Kitai betemu baru ba Cherita Empulu ba tusun ti ke 166 sekali tu. Nyadi ba tusun ti ke dulu agi hari tu kita udah ninga Tebari nyau berupai bendar iya nya daripada lembau. Nyau enda tentu bagak baka ke udah. Iya nyau suah agi ngelaung kediri enda begulai enggau indu bukai lebuh sida nya begempuru ngereja pengawa. Au dulu suba enda mega iya nya bangat bansa inya deh. Sigi enda kala tinggal iya ba semua pengawa sida ke indu. Tang mah nyau diatu nya iya tenyu jarang pansut keruai selalu bepelam dalam bilik. Nyau irau mega ati bala mayuh meda pendiau iya nya tadi ti nyau berubah baka nya. Ka ngumbai iya bisi pemedis tauka sakit nadai gia pedis. Tauka sakit dipeda. Lalu pia mega anak iya ke benama Puyu pan madah ke iya endang sigi nadai sakit ke iya. Tudah apai iya manah ugan pan nyau mega meda entebari nya tadi nyau enda baka ke ngelama tu dah. Maya sida ke makai dia entebari tu tak enda bejaku. Selalu tegenung kenu iya nya berening ke bukai. Nyau ke puas tudah aki ugan ke berati ke anak iya bansa nya dia ditudah tuai. Nyuna nyamai ati iya nya tadi. Iya irau kediri engka tak bisi salah pengawa ku runding iya ke ngasuh entebari nya bansa nya. Nya alai lemai siti udah ke ngintu diri lemai nya dia ugan lalu enda pansut keruai iya. Iya lalu duduk di bilik. Tudan tebari pan lalu ke kachau ga baka selama ngadu ke utai bebasu ke pingai mangkuk ba dapur dia. Nyadi Entabari endang nemu apai iya sigi tentu bisi utai deka ditanya ke iya. Lebuh Entabari ke kiruh bebasu ke chapak enggau nusun utai ba dapur dia tadi ugan tu endang sigi selalu berati ke anak iya nya iya. Lebuh utai udah kemas dikereja iya Entabari lalu mansang ngagai apai iya. Mua iya semampai tusah. Lemai nya tadi Entebari semina te nyeput mimit aja asi lebuh iya ke makai nya. Udah Entebari duduk entap ngimbai apai iya dia ugan dulu bejaku. Enggau sekumbang sebulan-bulan tu aku. Berati ke dei nyau enda baka selama. Pendiau dei nyau jenuh. Tak berupai baka ke bisi utai ngasuh dei tusah danak. Enti baka ke ngubat penyakit. Nyau aku ngabas nama utai ke ngasuh dei beketau. Asai ke nadai ga ku anak bisi salah pengawa salah kerja. Salah jaku. Iya ke tau ngasuh adik bansa tu. Taja pia anek dek anak takut anak lembau madah ka aku ti aku bisi salah pengawa ke ngasuh ati dek ina lantang. Amat enda nyamai endar aku. Meda pendiau diri nyau jauh bendar berubah. Nyau ke bisi utai melintang ba mua dik. Dik nyunda pansut keruai agi sebulan-bulan lebih tu ke udah. Nyunda begulai enggau bala indu bukai enggau kaban dik ke ngelama tu. Semina nyawa ke penaik kin aja dik bisi keluar. Udah nya lalu nadai pansut agi. Nya alai anak padah ka aku meh. Nama utai ke ngaga pendiau ti bansa tu. Ti aku nemu ngadu kalu ulih nulung ngambi ka aku ngadu ke iya ga endo. Ti aku tak nemu kitai minta saup orang bukai ga. Enda patut kitai serumah tu enggai mantu tua da anak. Pia ke tudah manah ugan bejaku ai enggau anak iya tebari tadi. Tebari endang sigi enda memunyi enda berengu ninga jaku apai iya ugan nya tadi. Aaa nyau ke lama-lama iya ke enda memunyi dia iya lalu nyabak. Tak lalu tumbuh nyabak. Jaku iya lalu bedau pansun nya. Dulu iya nya sirut-sirut nyabak. Meda anak iya baka nya sinu amat ga ati tudah ugan laban kenyau hari entebari ke udah diru iya. Entebari tu sigi nadai kala macam-macam. Ransing amat entebari tu gawa ngereja utai ba bilik ugan. Indah enda baka bilik asal iya empu. Meda entebari nyau sirut-sirut nyabak. Enda berasai jari tudah ugan lalu murus-murus belakang entebari. Engka empa penyinu enggau pengasih iya mega iya nya meda anak iya bansa nya. Dia tudah ugan penyau sesirut mega. Nadai penyadi tua tu baka tu anak. Aku enda ulih ngenat ati aku ke sinu sereta kasih meda dik ke nyabak baka tu tusah endar ati. Sekumbang nuan udah dambi aku ke anak. Naka meh pengaga aku. Gaga endar aku nyepi diri nyau bisi orang nyaga ngemata ngintu emparu pengawa ba bilik tu. Tu di nyu majak ke tu anak aku pan tusah aku ngidup ke diri. Nya alai minta kasih anak padah ke nama utai ke ngasuh nusah di bansa tu. Ku tudah ugan weh. Sambil ngendas ai mata iya kelabuh. Nyadi maya nya puyu nadai dia. Nyangka iya ba bilik asal seduai indai iya din di tengah rumah din. Meda apai iya nya nyabak ga dia ditudan tebari. Nya besai agi ga sirut iya. Penyinu iya nyau majak betambah. Madu mende nyabak baka tu anak. Panjang ka aku nama utai ke bangan ngachau ati deh deh. Ku tudah ugan ga agi nukik anak iya nya tadi. Ninga jaku apai iya nya tadi tebari nyau enda sesirut agi iya. Taja pia iya nya agi sesedan. Nyau kelama udah nya baru iya nya tadi ulih mansut ke jaku apai minta ampun aku apai enti aku nyau nusah ati di pun tebari pun jaku iya. Sebut meh nya nama utai ke ngachau di ke nusah di. Ngambi aku nemu ga. Ku tudah ugan ku ai. Tebari lalu ngetu sesirut. Dia iya nya tadi lalu nyintak seput iya. Apai, ku iya ngepun ke jaku. Tu nyau semak tiga bulan aku bemimpi apai. Muti kena tiap-tiap malam. Pia ku Entebari, lama ugan enda munyi merening anak iya. Iya nya ma mimpi deh ida endo, ku Ugan ga. Nya mapai. Kenyau ari laki aku ke udah nadai enda temu tunga ari suba-suba. Aku nadai kala memimpi ke iya. Pia ku Tebari. Pati ku mimpi nya dendo. Nama iya nganu dek pia. Tauka bisi bejaku enda manah enggau dek dalam mimpi. Ku Ugan ka. Nadai iya nganu aku apai. Sinu pungka iya ngenang aku, ku iya. Nya alai tiap kali aku ngambi iya mimpi, iya sigi selalu serebana enda nyamai pendiau begulai enggau orang ke enda dikelala iya. Nya alai iya minta ambi apai. Minta ambi bai pulai ngagai menua kitai kitu. Tang aku enda nemu dapai enda nemu aku ngambi iya kati ku aku ngambi iya ne udah ga aku tu indu. Pia ku tebari ga bejaku baru nyu nyabak baru ke iya nya tadi sinu ati nyebut jaku nya. Nadai entu datai jaku sebut deh sinu. Ngenang tudah laki iya ke benama Entusa minta ambi iya ari menua munsuh. Udah ninga cherita ari Entebari nya tadi, nya baru tudah Ugan tak lalu diau. Iya enda bejaku mata iya gegenung merening ngagai mua pintu kin. Nyau kelama udah nya baru jaku iya pansut. Aruh meh pendiau deh nyau tusah denu. Enda ngutuk ga deh nya. Nyau berubah penapat. Ku tudah ugan weh. Nya mapai. Aku enda nemu bekira enda nemu daya kati ku aku ngiga jalai. Kena ngambi niang laki nya pulai kitu. Ti aku tak laki engka meh aku nya mansal diri empu meransang diri empu ngiga yakin. Pia ku Tebari. Udah nya ugan lu bejaku. Chua endo enda tau enda nanya ka penemu orang bukai. Nyangka orang nya bisi penemu iya ke tau dikena ngadu ka mimpi dek nya. Ku Ugan. Bisi meh aku berunding baka nya apai. Tang aku enda nemu sapa ke patut deh tanya aku deh. Ku Entebari ga. Asai sepi aku manah. Tua ngerandau tuai rumah Neging dulu. Panjung ke iya ke nyadi tuai kitai enda patut gia. Bangat nadai penemu deh beri ngagai tua. Pia ku Ugan ku ai. Ninga nya dia Entebari perlu setuju ga ka penemu apai iya manah Ugan nya tadi. Nya alai lemai siti udah bebela dia Ugan seduai Entebari lalu bejalai ngagai ruai Neging. Iya meh seduai iya mansa ruai Ubau dia seduai lalu betemu enggau Ubau. Ubau tu pansut ari bilik baru udah bebela ga lemai nya tadi. Oh seduai ibu ake neka kini tuju seduai tu dah maya diatu hari. Pia ku Ubau ga laban Ubau tu sigi lumpak endar bejaku. Eeh ka ngagai aya di igat chuai rumah ja. Aman sida te nadai ayan ruai ucok, ku Ugan nanya Ubau. Tudan tebari tu mengkang enda bejaku bejalai entudi Ugan ari belakang. Kada ne menung ngintu diri sida ai daki, pia ku Ubau. Betul ga maya nya tadi. Dia te pansut ngibung ari bilik. Iya alu tepeda ku Ugan seduai tebari agi bediri. ba tengah ruai ubau nya tadi. Enggau ubau empu benung berandau enggau seduai iya. Nya nya nya. Nyin dah, nyin unggal nibung iya baru pansut dah, ku ubau. Tepeda ka Ugan seduai tebari ke benung berandau enggau ubau ba ruai iya dia nibung lalu nyapa. Ooh. Dih aki ibu lalu ah ngagai kami kitu. Aku tu baru udah ngintu diri nya sida apai nya benung nya di bilik dia. Am kitu meh lalu nampung sida iya betul amat ga seduai tu. Bisi ga engkayu kami lemai tu dia. Pia ku nibung ga bejaku tadi. Iya ukai semina ngangau mai seduai nya tama ngagai bilik sida iya tang lalu mansang kenu iya ngagai ugan seduai tebari. Iya lalu narit seduai nya tadi nitih ke iya tama ngagai bilik sida. Ugan seduai tebari pan lalu nitih ke nibung. Nai, deh dunggal, aram meh sama enggau kami sebuat ngintu diri ga, ku nibung bejaku enggau ubau. Nai tak baru udah tu, tak baru udah amat amat tu mela diri Kenuai melaki bini nyi agi basah mulut tu enggau peda deh nya nih agi bebuyah mulut tu. Ku bau ga. Dai. Ti pia nadai ku enggau munggal ku nibung ga. Nibung perlu ngulu kaki iya ugan enggau ibu iya tebari nyen tadi tama ngagai bilik sida iya. Datai dalam bilik din taja tekenyit meda penatai ugan seduai tebari Tang Neging enggau sida sebilik, bini iya Sulah enggau anak iya Berdai gaga endar meda penatai seduai nya tadi. Ooh lalu aya, lalu ai. Betul amat penatai seduai. Tak baka ke dipadah ke ga. Aku tak. Baru setengah tu aya. Baru ka nyingkau nambah baru tu. Laju enda ga nyawa makai lemai tu. Dom. Seduak ake seduai ibu ne nya. Dom nya tadi laban orang sigi jampat makai dulu agi iya badu pia ku Neging tadi sambil ngelalu ka ugan seduai tebari. Tudah berdai lalu selalat ga nyintak pinggai baru kena seduai nya makai. Ujan bebela ga kenuai menyanak ka jai ja. Ku tudah ugan ga. Ii udah pan aya. Nya ba bilik seduai empu din tang ba bilik kami tu ka bedau, ku Neging ga. Mulut iya bejaku tang jari iya tekala nya lalu nyingkau asi engkah iya ba pinggai lalu desuak ti ngagai ugan. Nya meh tudah ugan nyu nadai jaku nyu senat sedu menu iya nya tadi meda ulah neging ke nyingkau ke asi nya. Enggai nyadi ke enggai utai udah jingkau ku orang. Manah amat ga engkayu sida neging lemai nya jukut jani enggau pansuh landak sintak panjuk neging enda jauh ari pulau temedak iya ba damun sida iya datas din. Nama deh taja madah kediri nya udah makai tang ugan seduai tebari kenyang amat makai lemai nya ba bilik ugan tai bilik neging nya tadi. Udah makai nya tadi neging perlu mai ugan seduai tebari duduk ba bilik besai laban neging tadi tak ngasai ke seduai menyanak nya entu bisi utai deka dikerandau enggau iya. Nya alai iya nya kira ke enda lalu ngasuh seduai nya pansut keruai ke. Ya. Nya alai nya munyi pengujung cherita empulu kitai tu tusun ti ke 166. Okey, naka tu dulu meh kitai au. Nganti kitai ke betemu baru mending ke tusun ti ke 167. Minggu siti nyila. Au mupuk dulu aku. Bye bye.